Cuma yang pernah saya dengar ada subuh, ada zuhur. Tapi apa itu subuh saya ndak paham. Ka teujadi bambanyoe. Ya, pura. Ka kampung, eh? Lôn tanyong bak droeneuh, na hawa neuh putra nyang teujadi Spanyol teujadi di Aceh? Hana ha? Dan di Spanyol na saboh daerah bernama Cordova. Di Cordova na saboh meuseujid. Lam meuseujid na mimbar, tapi di ateueh mimbar teusimpan palang salib. Pakon palang salib ateueh mimbar? Tanda mimbar awai bak ureueng Islam ipeuduek palang salib ateueh, tanda ka ireubot lé ureueng kafé. Pakon Aceh icok agama lé kafé? Karena generasi nyang na di Spanyol hana lé beuet, mereka gagal paham tentang agama, akhirnya mereka bodoh bak agama, itamong gob, direubot lé gob. Terjadilah apa yang terjadi. Tapi bak watèe nyan karab terjadi di Aceh. Ka mulai peubuet-buet sumi. Ini nggak boleh mengganggu non muslim, nah. Ini apa-apa. Dia bawa. Ya, begitu. Ilôn lawét nyoe Pak Bupati kreueh, kreueh tapi habéh kreueh lé. Sebab ka lheueh meulamah tiga. Masalah COVID-19, payah lakèe meu'ah. Lheueh lakèe meu'ah lôn, langsung lakèe meu'ah Bupati Pidie Abu Syik almarhum. Hék that beulato nyoe. Mungkin mangat that jeuet peunawa, taruhan nyawa meundebu. Kamera dum rata lungki kamera. Sikrek meusilik haba, singoh pun langsung telepon. Ini Pak Ustaz Syukurullah? Ya, Pak, ke kantor sebentar. Kamera mana? Pulang lewat nyoe, na leh-leh langsung. Mesti malam nyoe meulinceng haba kan, tempat simpang ipreh deh. Lôn itrap seuseureukat lôn icok keu jih. Jadi lôn hana lé, lôn nyoe pat mantong lôn jak dakwah, nyan haba panitia hana lôn deungoe lé. Ladôm na panitia jak yak sang aju. Teungku, na hambon. Nyan bak geuchik ngon tuha peue hana paih. Takat lu. Ijih lé takat ka dah. Beudôh bak geuchik. Bri laporan pencemaran nama baik. Lhok droe lam penjara, barô lheueh 15 juta damé. Seudeukah 3 juta apa? Hana lhok ka nak peugah katanya cit kata langsung. Ha, ha. Hana pikir katanya. Ka nabi, nabi, ha, nabi, nabi, yang menang dia. Astagfirullah. Bukan laén tengok mantong. 5 menit juga ikhlas. Bukan, wah kata. Oh, trok. Waalaikumsalam. Meunyoe meunan mak neupeugah meunoe lôn tanyong Islam di Aceh maju mundur seuôt maju. Hadis Nabi lôn baca. Nanggan saya. Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun wala minal Qur'an illa rismun. Akan trok saboh masa keu umat lôn, Islam tinggal nama, Al-Quran tinggal bentuk. Umakna, semua kita malam ini ber-KTP Islam, betul tidak? Betul. Nyoe wina nyoe kon nyoe Islam mandum. Mandum Islam, na mandum tatem peutimang Islam. KTP Islam, sikapnya, pakaiannya tak mencerminkan orang Islam. Ka terjadi peue gohlom? Nyang keudua, Al-Quran tinggal bentuk, rata rumoh kon nyoe na Quran? Mandum rumoh kon nyoe na Quran? Na mandum jeuet baca Quran? Meukeue tatéh sidroe-droe, nyang jeuet baca jeuet woe, nyang han jeuet baca tinggai inoe, soe lôn tinggai ngon woe? Tinggai. Hai. Bèk tapeugah mandum, watèe ureueng nyoe ék pati beureusa mantong. Lôn pati, lôn awan. Lôn. Lôn hancô dah. Boh, boh, bèk takheun ureueng nyan dahsyat. Nyang lam puasa kena tadarus. Na tadarus noh. Nah. Nyang na lagak ureueng beuh ka lheueh taraweh lagak. Antara poh 10, poh 11. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Allamal Qur'an. Lheueh taraweh, mangat teuh. Ci deungoe poh peuet malam awak. Phon that mak mit. Sawo. Sawo, sawo, sawo. Dah. Dah. Dah, dah, dah. Oke, kugo bui deungoe. Nyang lé nyan mulai dia buet. Batuk lah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Rame, rame, rame. Tapi si aneuk kumun Muammar. Ada nyang kai iem, ikeu lengan bèk kai iem laju, apreh lé keumulang. Udah kalau liung dah. Afala ta'qilun. Ka teujadi peue gohlom? Ka. Maju agama? Hana. Ka mundur. Ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk mu. Dah. Cit lagak nyoe barô, ci seuôt beujujur nyan meuseujid nyan. Nyang azan aneuk muda peue ureueng tuha? Ureueng tuha. Aneuk muda masa Soeharto. Cuma ureueng tuha azan ona. Ona tu. Nyang deungoe jiôh pike peue almarhum udah ya azan. Jam meugreb thok-thok mi. Betul tu meunan. Innallah. Meunyoe suboh biasa kan jaga tengok dalam. As-salatu khairum minan naum. Nyoe lakèe meu'ah nyang tuha-tuha teuka azan, kon bermakna lôn nak kheun keudroe nyoe. Hei, aneuk muda-muda kemana mereka? Hei, aneuk muda! Aneuk muda, bèk lagèe u muda, ie mamè asoe meurasa. Iya, aneuk muda, bèk lagèe u boh, ie bècung asoe payah boh. Iya. Tu cukup lagak-lagak aneuk beutôi. Eh, keu lagu Oma. Andai dipisah laut dan pantai. Nyan mungken. Nyan pisah laut ngon pantai, ya, ya. Lagak tu, tapi daya dan, oh, bèk lôn. Tapi nyan aneuk muda azan cukup. Ya, lu beri, nyo. Aneuk muda suaranya tinggi dan besar. Masjid azan. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allahu akbar, Allahu akbar. Mangat. Allah. Mangat. Izin nyang ka poh 11 lewat nyan jampok ka. Oh, aduh, tak bisa makan. Hari nyan, yang jadi imam tarawih pun anak. Oke, oke, oke. Masa salat tarawih 20 rakaat, kenapa adem bak nikmati suara anak muda? Saf, lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, sampai waladdallin. Hai, contoh, bit-bit lah seumayang. Ilikot, amin. Pakan. Makmum raya su amin, imum raya nyan persis, persis contoh lagèe Pak Geuchik beusaleuem phon. Pakon jawaban phon ubit, watèe neubi phon ubit. Pan neubi raya, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Peue raya su nyan. Meunan si imum. Punya imum lembam, ilikot lembam. Lurus dalam empat. Allah. Amin menurut nyan laju. Waladdallin. Ilikot. Man video tarawih ka doa nyan betul. As-salatu tarawih rahimakumullah. Coba anak muda. As-salatu tarawih rahimakumullah. Fadlan minallahi wa ni'mah. Subhanal malikil ma'bud. Na deungoe ureueng likot? Hana. Nyan meunan. Keujeuet mak lôn kalon peungaroh bak didikan agama. Kon lôn pujoe droe mak lôn. SMP lôn jak sikula, gohlom lôn jak u dayah. Lôn ka iboh keu muadzin hari Jumat di kampung. Sudah jadi bilal tarawih. Pakon nyang peurtama vokal lôn su raya lôn. Geuboh. Cantik. Ya, udah ya, gohlom sama lagèe awak nyoe cit. Nyang keujeuet ho gata nyang muda-muda. Beuna meurasa tanggong jaweueb keu agama. Pakon aneuk muda hai tem azan jawaban malèe, pakon malèe gara-gara hana ileumèe. Jeuet ho ka gampông, tokoh-tokoh, Pak Geuchik, imum, tuha peuet, tuha lapan, tokoh gampông. Nyan lam puasa meunyoe na aneuk dayah nyang jak beuet, jok hak keu awaknyan. Neuk, glah padub tabeuet dayah neuk lôn lam Quran haji, ku ibu padub thon kak, dayah thon, glah dayah kah jeuet keu bilium mantong. Ini tarawih. Hai bèk dayah ibu meurat ho beutôi bu. Nyang lôn peugah. Makna Bilal nyoe, ideh bak lôn Bilal keu nyang kheun as-salatu tarawih rahimakumullah, ideh Bilal itu. Inoe Bilal inoe sambung lôn. Ikah glah padub neuk lôn teungku ibu glah nam. Oh, kah dayah ibu. Bihak keu awaknyan. Nah, ladôm na gampông ka hana awak dang, hana geujok miet beugoe. Mulai masa Soeharto miet beugoe nyan, ka imat lé peulintrian Soeharto, mantong nyan jimat miet. Idon bèk lé beutôi-beutôi. Hana geujok, hana geujok. Ho nyoe. Bèk beulah-beulah tuan jeuet. Peucit nyoe nyang muda-muda bangkit. Meunyoe meunan lôn tanyong, na pengen Islam bangkit kembali? Maka beuna jak dengan ilmu hidup jadi mulia, dengan seni hidup jadi in. Ureueng na ileumèe na mulia peue hana? Ureueng na ileumèe na mulia peue hana? Ureueng na seni na indah udép peue hana? Indah. Ah, meusti nyang meuseulaweuet na seni bacut. Sama-sama tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Iya. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Ya tadi. Cijok bawah tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Ya Nabi, salam alaika. Duhai rama ngaji. Boh bèk lé, Rhoma Irama nan turi. Pajang meurumpok. Oh, di Rhoma Irama umu 78 ka. Malam baroe na konser di Bekasi. Ureueng ka tuha pakon aura bajak nampak lé hidup punya se. Peue nyang kalon jeuet keu lagu. Ingat lôn watèe nyan lam thôn 70-an na lôn watèe nyan. Bak saboh beungoh awak lôn plueng-plueng Monas lari pagi. Iwoe Rhoma icok lepai tuléh. Hei, lari pagi. Tua muda semua lari pagi. Untuk bina jasmani satu dua jeuet lagu. Meuseu Rhoma ijak keunoe u Naga, na ureueng koh-koh sawét jeuet lagu. Jangan ditebang. Jangan ditebang itu sawit orang. Jangan ditebang itu sawit orang. Banyak orang mengata dalam mencari nafkah, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal jangan ditebang. Didengar lé Rhoma tumbok ke. Pakon hidup punya se, maka ho adoe-adoe lôn beuna lam neubeuet na deungoe. Di pesantren memang tidak diajarkan do re mi fa sol la si do, tidak ada. Tapi banyak orang pesantren bisa jadi artis, betul tidak? Betul. Husni Almuna kenal? Nyang keuh sahabat Husni Almuna, nyang jak ngon lôn bunoe saboh grup. Dan lôn peugah ngon ureueng nyoe, na watèe neupék seulaweuet saboh, maka gagal keu kampung lé ureueng beuet. Nyang na lomba meunoe. Nyang na bak TikTok Mulia Rakan, Syekh Muhajir, na lomba meunoe. Nyang satu grup ngon Husni Almuna. Ya, pangkat nyan Almuna nyan makna munawarah. Banyak ureueng-ureueng dayah, Sabra Muda, le that ureueng lam donya nyang seumbahyang, tapi kadang-kadang seumbahyang pura-pura. Alumni Senimu. Kamoe dayah hana peunoh do re mi fa sol la do. Lalu kenapa punya seni mereka? Ah, aku buka rahsia lé. Kamoe malam Jumat i dayah na muhadharah. Na nyang keunong beuet, na nyang keunong khutubah Jumat, na nyang keunong khutubah raya, na pidato hadapan manyét, na keunong seulaweuet, na keunong meulagu, inan keuh kamoe beulajar. Belajar, belajar, sehingga kami punya seni. Duek keu Syekh dike, nazam-nazam dike, kiban hayeue-hayeue nyoe. Nabi neuyue péh geuneurang tanda prang ngon si kafé. 17 Ramadhan 2 thôn hijrah Nabi prang, prang, prang. Cok ék dike keu meunan. Itu seni. Ya, meunyoe meunan, jak mita ileumèe. Betul. Bèk beuo-beuo jak beuet ngon tabeuet udép agam. Pahala jak beuet hana pat bandeng. Ilong ka meunoe pidato, noe jeuet-jeuet ié lam. Gawat dah pidato Meulayu. Ngeri Meulayu. Sebab na wakil bupati. Jumlah uang sumbangan kotak amal untuk Masjid Darul Ikhlas. 1.115.000. Alhamdulillah. Aduh, noe ramé ureueng meurumpok péng 1.115.000. Gampông gob le lom. Alubring. Alubring. Nyan nak boleh. Nyan payah duek kursi pri. Bukai lé ada anak karu. Jamaah yang dimuliakan Allah, pahala jak beuet, huduru majlis ilmi afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Jamaah, seumayang sunat 1000 rakaat. Alubring. Meutraweh 20 rakaat payah lung-lung soe imum. Tapi ék beuet 1 jam, guru kita yang ngajar, guru kita yang ngajar, sijeuem mantong. Walau hana neuba kitab, walau hana teumanyong peurtanyaan meusikrek pih, walau hana tuléh keusimpulan, walau teungeut. Gurèe seumeubeuet, jamaah seumeubeulah. Gurèe, bismillahirrahmanirrahim, babut taharah bermula ini itu bab meusuci. Dan likot ubena bak mana habéh kita. Ajan jaga selawat. Sallallahu ala Muhammad. Prek lagi dia. Meunyoe ureueng inong paih bahongan, ya Allah kawau. Ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet saban pahala geubri lé Allah. Umi, neupatéh ureueng teungeut na pahala? Nyang patéh, teubuktikan. Droeneuh na ureueng syik ka meuninggai sithon, ka na peugah khauri tahonan di rumoh. Biar kamoe keuneuk 2 thon baca samadi. Neuundang ureueng samadiah 20. Masalah sombong. Nyang na samadiah 18 droe. Sombong ai. Dua droe teungeut. Watèe neuboh seudeukah lam amplop. Na beda seudeukah amplop ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet. Ngalén ceramah di Banda Seuet. Meunyoe jih hana beda, nyoe pih hana beda até. Ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet saban pahala, ho rot pahala saban. Pahala hudur majlis, kon pahala deungoe beuet. Pahala hudur, pahala hadir saban geubri. Ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet. Nyang keujeuet gurèe lôn, teukeudi na majlis teungeut bèk kheun-kheun teupeu. Peugah mantong nyang kira-kira göt teungeut minggu keu ba batai-batai, ba ka teungeut. Daripada geuéh keu kupi, kan na pahala geuéh na. Nah, meugeuéh minggu nyoe, bit lom geuéh minggu keu hana balai. Muphom hana? Bèk, oh, jak beuet. Nyang keudua, pahala jak beuet saban lagèe kunjông 1000 droe jeunazah. Saban lagèe kunjông 1000 droe ureueng sakét. Ék neujak 1000 droe ureueng sakét? Teukeudi ék neujak 1000 droe, ék neuba seudeukah? Sidroe droe paléng padum tabôh meunyoe 20 ribu, 1000 droe 20 ju. Ék beuet majlis na payah ba péng 20 juta. Meunyoe na geuhue céléng, abéh tiga mol boy ya. Meuhan di siweh. Ceramah. Ladôm na tika hék dia. Beutôi, Bang. Musibah. Muthon gak beuet sabé-sabé céléng lewat itu nyan. Tapi kalau gampông nyoe, itu daerah lé. Ya, ini masya Allah. Ulah. Salam dari Takengon. Salam balik dari Nagan Raya. Ngon tabeuet udép agam, ngon tabeuet geutueng iba, meurunoe ileumèe lhèe boh. Tauhid, fiqih, tasawuf. Keupeue ileumèe tauhid nak taturi? Lôn tanyong bak mak, mak sifeuet 20 padum boh? Sifeuet 20 padum boh? 20. Sifeuet nyang wajéb bak Allah padum boh? Oh, nyang kon. Sifeuet nyang wajéb, sifeuet kamalatnya Allah tidak terhitung banyaknya. Yang wajib kita ketahui cuma dua. Pertama ni, Nagan Raya. Desa Lumring. Wujud, rupanya. Pertama, wujud. Sampai habéh nyoe lôn peugah bacut tauhid lôn kokoh. Nyoe blah nyoe na payah peugah tauhid di ureueng tauhid, tauhid mandum. Hai. Tanyoe nyang ka tuha-tuha, nyang ôk ka putéh, igoe lagèe tiang got. Nyan bèk ya apai lé sifeuet 20 lagèe aneuk miet nyoe apai. Desa Albatem Bro, Dusun Alubri. Qidam sedia, baqa kekal bèk. Tanyoe nyang ka tuha-tuha rasakan ketauhidan itu ada dalam jiwa kita. Ba tauhid lam udép. Contoh, bèk panyang that, apa gelah peugah. Allah punya sama, Allah punya basar, Allah punya ilmu. Allah punya Tamak, ka meuri, nyoe ka trok, nyoe ka kon bak bab droe ngon teupeu seuôt nyoe. Allah punya tamak, Allah punya Allah punya nyan heboh lôn peugah lôn bah lam udeb. Sama Allah mendengar, basar Allah melihat, ilmu Allah mengetahui, deungoe Allah, kalon Allah, teupeu Allah, hana didindingi oleh suatu apapun. Allah Maha Mendengar, meunyoe tabat sifeut meudeungoe Allah lam udeb, ék na keuseumpatan. Banyak penonton, Kak, alhamdulillah. Banyak yang suka ceramah, ya. Salam Prijaya, Kak. Salam juga dari Allah na deungoe. Allah punya sama Allah beurangkapat kamoe soe nyang keudua. Nyang keudua, basar melihat. Allah melihat. Ini Teungku dari PD ni. Jak bak khauri gob, ék na watèe pun tuwoe gob iték maté lagèe tiek. Hana. Hana watèe jak som-som kok sie gob. Hana watèe, hana watèe jak som-som kotak suara gob. Hana watèe jak cop-cop suara i luwa, Allah melihat. Hei, ke semua. Payah baca. Nyang na lôn kawan, ke tanggung jawab di akhirat. Hari ini ke boleh kelok sini, kelok sana, silakan. Uroe akhirat deungoe, habis ke semua. Ureueng nyoe nyan. Bahaya, tapi saat lihat dia maksud dia kan di Aceh, Pak. Ide-ide, Sulawesi, ide, Jakarta. Di Aceh, insya Allah, baik-baik saja, enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Aman, insya Allah. Ya, jadi Allah Maha Mengetahui. Meunyoe Allah geuteupeue até tanyoe, na cocok até tanyoe brok keu gob. Na cocok brok zan keu gob. Na cocok até tanyoe keu gob. Ladôm meukeue göt lam até keu brok na cocok. Pakon Allah mengetahui, meunyoe taba sifeut tauhid lam udeb, na kesempatan kita bermaksiat kepada Allah. Ada celah untuk cemucu? Tidak. Allah melihat, Allah mengetahui, Allah segala-galanya. Yang kedua, Allah Maha, nah, meunyoe Allah kaya, na cocok tanyoe sombong? Hana. Yang kaya itu siapa? Allah. Nah, tanyong sikit ureueng droe. Ya. Allah Maha Ya. Pakon Allah kaya? Empat jawaban mandum ada Allah. Bak Allah na sifeut nyang wajéb, na nyang mustahil. Wajéb kaya, mustahil lawan kaya, Bu. Gasien. Cara peugah nak muphom lagèe nyoe. Allah kaya, itanyong lé gob pakon Allah kaya, karena hana iduek gasien bak Allah. Tanyoe na kaya? Kaya, pakon kaya? Dua, adakala kaya tanyoe karena ka iwèh gasien, adakala kaya tanyoe dang-dang trok gasien, karena kaya bak tanyoe bukan kaya baka. Kaya fana. Allah itu baka ke? Bong, bong, bong. Ka meuri lom. Tamah lom macam kudrah Allah kuasa. Pakon Allah kuasa? Karena Allah hana iduek leumoh. Pakon hana iduek leumoh? Mustahil leumoh ba. Itanyoe pakon tiga. Dua. Yang pertama karena ka iwèh leumoh, yang kedua dang-dang trok. Yang keujeuet teuka leumoh hana lé di. Oh, apa? Nyan ci pulok, tak meunan tapulok lam ulèe keujeuet. Muphom ya. Nyang pèk teungoh laju bèk payah dak inan kompok wolong tu bukan deh. Ya, wa waton. Meurunoe ileumèe tauhid nak turi Allah. Yang kedua, meurunoe ileumèe fiqah nak sah ibadah. Pakon seumayang meunoe hana geutueng lé Allah sehingga akai mantong meurok, jawaban hana ileumèe. Meurunoe ileumèe fiqah nak sah ibadah. Contoh, rukon seumayang padum boh? Padum boh? Hebat hati kheun aju. Satu, dua, tiga. Bèk meunan Bumi Rama baju. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi, peuet Fatihah, rukuk lima, enam i'tidal, tujuh sujud, lapan taduek antara dua, 29 tahiyat akhé, 10 asé tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teureutib beuna. Nyang pengen lôn nak peugah, rukon 13 geubagi lhèe, kalbi, kauli, fi'li. Mazhab Syafi'i, syarat baca rukon kauli beudeuh deungoe keudroe. Ya, nyang ka balong. Sidroe ureueng geuseumayang babah meu'mot su tai teubiet han sah. Hana teubiet su bak rukon kauli. Meunyoe kon rukon kauli hana meuhai peugah, nyoe rukon kauli. Hana teubiet su. Seumayang, seumayang, teukalon keunoe lagèe keunan. Babah lagèe ureueng pajoh burutong. Tapi su tan na sah. Nyang keudua, syarat baca rukon kauli bèk gadôh tasydid, bèk meutuka huruf. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau kami, hilang tasydid berubah ma. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na tasydid. Iyyaka na'budu, na tasydid. Nah, iyyaka na'budu, na tasydid. Watèe hana tasydid, makna itu kepada sinar matahari kami sembah. Na bahaya. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang, dah jalan sirata. Inoe sad jeuet keu sin. Ihdinas siratal mustaqim. Sirton lam kitab keupiting. Tunjukkanlah kami keupiting yang lurus. Na bahaya? Mana ampung biang tupat? Akhirnya seumayang, seumayang, akai brok makan, seumayang hana beutôi. Dah lom. Sigohlom tajak seumayang, tajak tueng ie seumbah. Ya. Salah saboh rukon uduk membasuh muka. Ureueng inong nyang kalon keunoe mandum, nyang geukheun muka. Phon itimoh ôk rot bateuh sampai bak keueng. Katak geulinyueng blah uneuen sampai blah wie nyoe muka. Nyang geukheun timoh ôk, ôk normal boh, hana ti ôk timoh nyoe phon. Hana lapang lagèe lapangan tempur inoe kon. Nyoe ôk normal nyoe, nyan geukheun muka. Apabila lam batasan muka hana bulut, walau ubé biji sawi, han sah rhah muka. Sidroe ureueng inong jak intat-intat barô bak lacé. Trok keudeh seumayang leuhô. Meunyoe Masjid Raya Baiturrahman ka biasa nyoe masjid keuchik numi awak nak jak, na bak kurma itu. Watèe nak rhah muka teuingat, "Ya Allah, tuwoe lôn bali." Meunyoe gadôh lip lôn, lakèe lip kok beda leumboi. Lôn mai bali 206. Wat sayang geukeulip geugampét bi. Bi. Diam. Bibi na bulu. Hana. Hana bulu bibi, na sah rhah muka. Hana. Sah rhah muka, na sah tueng seumayang. Hana. Hana sah tueng seumayang, na sah seumayang. Hana. Oke, terlepas dari itu semua, yang urusan ngon gob. Lam seumayang, tengok na aneuk rumoh, aneuk mantong ubit. Biasa duek tahiyat awal ataupun tahiyat akhir. Iplueng aneuk, blub, iduek lam leumu atau ék ucong rueng. Kena? Nah. Ha, nyan tinjau. Meunyoe nyan aneuk miet inong, hana lé pakai pampers, badan jih gleh, bajèe jih gleh, iék u ateueh aman. Meunyoe pakai pampers, bateue kana na iék. Aneuk agam hana tinjau na pampers, hana pampers. Pakon? Karena bak aneuk agam adak hana pampers mantong na najih bak tuboh jih. Pat najih? Bak ujong bus mereka. Karena gohlom teupeusunat, gohlom teukhitan, na najih. Ilat lam kitab fikih, ilat geuyue khitan aneuk miet agam, pinah najih nak sah diseumbah. Seumayang. Inoe jih nyang gohlom mukoh, meunajih, iék bateue tanyoe bateue seumayang. Kecuali meupéh-péh meusampéng hana masalah. Likot aki batang jidang bateue seumayang. Kenapa? Kita menanggung na, nang ho mah. Maksud ata beuet depan tu kena. Khusyuk deh ayah seumayang sigam kai cong ruang. Bismillahirrahmanirrahim. Video lom. Upload bak status, begitu khusyuknya ayah sholat. Ayah. Nyang keujeuet meunyo hana ileumèe meuramah peue hana? Ya, lom tanyong khusus ureueng agam saboh teuk. Ayah. Ayah jak umon. Bak tempat pembuangan air kecil. Nyoe, bèk sigohlom meucak abah. Peugah abah lagèe cerah beukah di malam nyan. Tempat toh iék kadang-kadang model dam. Nyoe lueng. Diikat bata crit simiroh meunoe bata. Oh, lupa bata, oh, lupa. Nyoe bata rap. Nyoe aleuek, nyoe bintéh. Nyoe inoe kran. Inoe tengok dah. Setelah selesai pembuangan air kecil, geutanyoe nak rhah. Plôk tan, cinu han, gayông tan, ngon peue darah. Tahu bak kran han trok. Han trok meuteun batang teuôt maksud lôn. Ujong-ujong tu penjara. Dia tampa-tampa dah sama. Malaikat deungon pintoe, mubuet. Ini nampak-nampak awak Samadiyah rumoh gob ulèe-ulèe maté. Gob bubu gob, nyang keuneuk peugah buka. Nyan ék peuet keulang-keulang ngon Abi. Teukeudi jeuet teumok ngon jaroe kiban cara taniet beujeuet teumok idéh keuneuk. Lôn kucah-cah rauh tanda penting. Penting menandakan pada apa? Beuthat le ureueng bangai mantong. Gara-gara han tem jak beuet, ingat aduen. Bèk teubayang dosa meucéh meuzina. Bèk teubayang dosa meucéh korupsi. Bèk teubayang dosa meucéh poh gob. Tarkut ta'allum minal kabirah. Tinggai beuet dosa besar. Nyan ugoe dosa, gara-gara hana beuet nyan keuh laén-laén desya. Na peunteng jak beuet? Oh, nyoe jak beuet. Kok jai gurèe? Insya Allah, oh, tanyoe keu MB lom, eh. Tapi teutabé-tabé hana watèe keu beuet, seumayang hana watèe, jak beuet hana watèe. Cit tabagi péng lé beuet na watèe. Ka, jamaah yang dimuliakan Allah. Maka yang pertama tabeuet udép agama, yang kedua tabeuet geutueng iba, nyang keu lhèe tabeuet na beukai uroe akhé, beukai. Ha, tanyoe, nyoe surah kapai ka ineuk teunuyuh. Jadi, iya. Tanyoe lam udép donya nyoe, hana le ngon, lôn lhèe droe ngon, wakil bupati lhèe droe ngon, dewan lhèe droe ngon, kuimum lhèe droe ngon, abi-abi, abu-abu tanyoe mandum lhèe droe. Padub droe? Lhèe. Deungoe pakai, bupah dak deungoe. Ngon nyang pertama, imeungon ôt abéh nafah, inna lillah, han item meungon lé. Ngon lumbôi dua, imeungon ôt binéh kubu lheueh nyan han item meungon. Ngon lumbôi lhèe, imeungon sampoe tamong syeuruga. Lumbôi sa ôt abéh nafah, lumbôi dua ôt binéh kubu, lumbôi lhèe sampoe tamong syeuruga. Ci jaweueb, neupiléh lumbôi sa, lumbôi dua, peue lumbôi lhèe? Lumbôi lhèe. Mandum bak babah lumbôi lhèe, teuh uroe sibok lumbôi sa, sibok lumbôi dua. Nyoe ka lé kompanye hana payah. Makna lumbôi sa putra ipeungon ôt abéh nafah, fasilitas dunia, pangkat, jabatan, lampôh sawét, hana PT teuh, na kantô teuh, na toko teuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salah sidroe masyarakat gampông tanyoe ka neuwoe bak Allah. Tanyoe bak jeuem poh 10 30 ateueh nama. Oh, sayang soe-soe geude. Nyan watèe ka tawoe bak Allah, lampôh sawét, bak sawét na itamong lam kubu. Watèe ka tawoe bak Allah, pangkat jabatan na itamong lam kubu. Watèe tawoe bak Allah, toko nyang meubanja-banja keudè meulaboh na itamong lam kubu. Meunyoe sawét hana item jak lam kubu, meunyoe pangkat jabatan hana itamong lam kubu, meunyoe toko hana itamong lam kubu, pakon abéh watèe keu sawét nyan, abéh watèe keu jabatan nyan, abéh watèe bak meukat nyan, hingga kita meninggalkan Allah. Hana watèe jak beuet alasan hék that lôn woe boh bajèe sawét. Han meurumpok seumayang teungoh bajèe kuto that. Pakon sibok ngon ata nyang han item peungon tanyoe. Nyang keujeuet peusan lôn malam nyoe boh, bèk neumeubiet-biet bak ata pura-pura, bèk neumeupeura-pura bak ata biet-biet. Donya biet-biet meupura-pura. Tapi na neumeubiet-biet. Akhirat biet-biet meupura-pura. Tapi na neupura-pura. Demi pangkat jabatan menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai. Lôn nak duek kepala bulan, han lewat, uang bermain. Bloe jabatan demi pangkat. Ngon ata hareuem nyan taduek jabatan. Innalillah, jabatan kon ngon tanyoe. Kon hanjeuet duek jabatan, kon hanjeuet jak sawét, kon hanjeuet meukat. Bèk lalè bak ata donya tuwoe akhi. Nyan, peugah na deungoe ayah. Berarti hana lé alasan ayah pakon hana seumayang, sibok that YB, hana lé alasan. Memang meunyoe ka alasan tinggai seumayang, lumbôi that. Sibok. Ureueng inong kakak hana seumayang. Eh, tak bisa ni, dah halangan. Alasan tu saya. Alasan sibok sabe. Alasan sibok diglé, bebe raya tan malèe. Ka jeuet keu yah tan seumbahyang, bebe raya tan malèe. Ka jeuet keu yah tan seumbahyang, paki abu. Nah, udah agam. Ureueng inong, alasan dilôn meuhé. Alasan dilôn meulahé. Bebe raya tan malèe, ka jeuet keu mak tan seumbahyang. Bebe raya tan malèe, ka jeuet keu mak tan seumbahyang. Ka lalè, ka lalè. Hana lé rasa malèe, Alasan bah si Ateuk teungoh lalée lampôh reuteuk. Preh jabatan bék teuk dang-dang diwoe aneuk. Preh jabatan bék teuk dang-dang diwoe aneuk. प्यार की कश्ती में है. Bukan lé, woe bak that. Nyang keujeuet, kon hanjeuet meukan, kon hanjeuet jak u glé, kon hanjeuet-hanjeuet, tapi bék tuwoe keu akhi. Tujuan kita bukan dunia, tapi akhi. Umi, lam donya udeb cuma 63 ta. Nyoe bukon? Lôn tanyong bak droeneuh nyan. Tanyoe tameukat, tapula sawét, tamita raseuki, nak ék na rumoh, nak na peue tapajoh, kon nyoe? Nyoe bukon? Taudeb lam donya 60 thon. Malam nyoe na umu droeneuh ka 50 thon. Sama dengan udeb ka 13 thon. Neukeureuja mulai phon umu 20 thon, kon nyoe 30 thon ka neukeureuja. 30 thon droeneuh ka jeuet keu toke sawét rayeuk nyang Lubili. Malam nyoe 50 thon, na rencana piôh keureuja bu nyan? Hana kan? Tapi ka piôh lé ka 30 thon ka na maté. Hana piôh, udeb siat, pakon keu akhirat tapiôh meusiat gohlom. Sebagaimana lam donya udeb 60 thon membutuhkan segala-galanya, butuh rumah, butuh mobil, butuh pakaian. Hidup cuma 60 tahun, kita membutuhkan segala-galanya. Kenapa tak terpikirkan oleh pikiran kita akhirat yang kekal? Kenapa kita nggak memikirkan akhirat? Meusiminggu sigoe tan tom deuh bak peue teuh. Bak hareukat hana uroe ya hana tanyoe. Kamu di tengah. Macam tengah menurut sana salah datang. Salah dah. Tengah menurut ke salah. Api, api. Nak jeuet peureulèe beuna gempa, tiga minggu tiga, grup lé gempa. Nak jeuet peutrok gempa, ureueng-ureueng ameh nyan Jumat bari peunoh ureueng baju. Grup lé gempa, peunoh lé siat. Grup lé gempa, astagfirullah, ya Allah, ya Allah. Karena meuratéb deungon gempa leubeh khusyuk. Aci gempa. Bak abah beurah. Ya Allah, ya Allah, ilallah, na teuingat dah até meuh hana meuho. Hana teuingat. Ka meuratéb hai kan? Ya Allah, ya Allah. Ya bukan. Ingat keu Allah kan? Aci meuratéb hana gempa. Meuratéb pada ju mata pada ju. Ya rumoh sama dia. Aslu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mata dia tahu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mia nyang duek pintoe, nyang duek sinan pintoe nyang jeuet, silap habéh balek tu. La ilaha illallah, la ilaha. Habéh ratéb silap balek tu. Jadi dia ratéb bagi saya. Ah, kenapa, kenapa? Bukan ratéb tu. Yang pertama, babah meuratéb, até meujawoe. Yang kedua, babah meuratéb, até meuratéb. Yang keulhèe, até meuratéb, babah hana. Babah meuratéb, até meujawoe. Yang keulhèe, la ilaha illallah, la ilaha, ijak ngon nibak kupi, la ilaha, kali geulong, la ilaha illallah. Jamok dum la ilaha, jamok illallah. Habéh ratéb jamok ubé boh anggor dan buli-buli. Babah meuratéb, até meujawoe. Yang kedua, babah meuratéb, até mantap lagak. Bak babah, la ilaha illallah. Lam até, la ma'buda illallah. Babah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah, la ilaha illallah, la maujuda illallah. Nyang meunan nak peugah. Hana nyang bi seunang keucuali Allah, hana nyang bi sakét keucuali Allah, hana nyang bi susah keucuali Allah, hana nyang bi kaya keucuali Allah, hana nyang bi kaya keucuali Allah, hana nyang bi gasien keucuali Allah. Sehingga fana até hana, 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 nyang na tok Allah. Inan keuh barô hana sadar lam até. Nyan bèk lôn peugah. Insya Allah na gurèe-gurèe, abuya-abuya sampaikan teuka. Dan terakhir, bak até meuratéb babah tan. Nyoe keuh nyang urus lom. Lam até Allah. Allah, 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 Allah. Itu nyang sapeue tan babah, lam até tan. Ah, ni gempa ni mu Cina nyang meuratéb, peunayong, mampu meuratéb. Pakai lé, deungoe mantap. Wah, betul. Han, meunyoe meunan, nyang pertama, ipeungon tanyoe ôt abéh nafah. Nyang keudua, ipeungon ôt binéh kubu. Soe? Lakoe, peurumoh, aneuk, syedara, keurabat, sahabat. Paleng seutia bak binéh ju. Watèe ka jeuet keu manyèt na yum lom. Tanyoe na ngon paleng krab, ipeungon lam kubu. Nyang keujeuet bèk tameuabéh that keu manusia hingga tamong neuraka. Ék peuti gob, ék gubunur gob, lôn neuraka tanyoe. Ya, nyan kadang dah lôn kah kan syara tu. Allah ya karim. Pesan sampaikan lé bunoe yang mulia Wakil Bupati. Pemilu dah berlalu, mari bersatu kembali. Sama-sama dia itu bupati kita. Soe nyang menang, menang. Nyang menang kayaknya bupati itu yang bersama. Nyang hana, keulam, nyang kau bupati lôn, bupati awak kah. Nyang contoh mana ya? Lôn na contoh. Tak, bang cik na contoh. Nyang wakil bupati lôn, lôn contoh. Lam moto Nabi Putra contoh. Alang kena. Eh, alang kena. Eh, alang kena. Di kampung nyoe meunamu calon keuchik dua droe. Tisu sidroe, glah sidroe. Ilikot glah na tim, ilikot tisu na tim. Geude-geude di alat telak meunang keuchik di, sama dengan keuchik di, tisu keuchik. Awak nyang dukung glah hana diakui tisu nyoe keu, nyan ka keuchik kamoe, keuchik kamoe teutap glah. Nyang diakui lé pemerintah tisu. Teukeudi teken surat neuba bak tisu bak glah. Ya, meunan cara. Pilih toh nyang seunang, ikot teutap toh nyang menang. Pek tamah habéh-habéh inan. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem lé Allah tamong syurga orang yang memutuskan tali persaudaraan. Berpolitiklah yang bijak tanpa saling menginjak. Bèk paké tanyoe nyan kon reng tinju inan. Hanya persaingan untuk menentukan siapa pilihan. Silahkan. Lheueh nyan lagèe biasa aju. Nyoe hana. Nyang awak blah noe meukeureu'ok blah deh, nyang awak blah deh meukeureu'ok blah noe. Itanyoe nyang peureté tim-tim nyoe meureuga-reuga musoh. Nyoe ureueng nyoe nyang ka meunang nyoe nyang talo geumuwa-wa geumeugot-got. Nyang bangai toh? Oh, jarang. Kampung mana? Ah, contoh lom. Calon presiden ukeue, Aqua ngon tisu. Yan, Aqua ngon di lapangan tim Aqua priek sipanduk tisu. Tim tisu tumbok tim Aqua. Allah teukeudi meunang presiden aku, Aqua. Lheueh ilantik Aqua langsong tisu jeuet keu menteri. Nyang meuha bunoe sawa likot. Tanyoe, nyang tapeuék tanyoe nyoe ka jeuet keu ngon tuan. Nyang tapakè keupeue. Nyang keujeuet lôn peugah meunoe, bèk neumabeh bak manusia hingga tamong neuraka. Bèk. Nyoe ka lheueh mungken lôn yakin di gampông nyoe ka pasangan. Trok peuet boh na tim inoe. Mari kita bersatu kembali. Perbaiki diri. Nyang ka likot keu ka nyang goh bèk. Bèk lé, nam phon mana? Itu limong thôn ukeue lom, nyang pakai ukeue lom pakai lom tu. Ha, nam phon? Hana rayeuk peukara piléh bupati, hana rayeuk peukara piléh gubernur, hana rayeuk peukara piléh caleg. Nyang ya tanyoe putra han tamong syurga, ureueng nyang putôh taloe sauda, walau tiga ibadah, jak wajib tiep thôn, jak umrah, arai teubiet KTP Arab Saudi. Teutap han tamong syurga. Ha, nam phon mi? Alhamdulillah. Nyang keu lhèe ipeungon tanyoe sampai tamong syurga. Pertama, sedekah jari. Ya. Sedekah jariah, harta warisan. Wakaf. Wakaf. Sikalon mak utông meuseujid barô. Nyang kalon keunan putra deuh. Tiang. Oh, pada ni. Bèk tiang jawaban, tiket masuk syurga. Ah, nyoe meuseujid nyoe padum boh gampông? Saboh. Saboh. Padum KK apa sih? Beureudoh. Pusat beureudoh. Ah, na ide bak lôn. Lôn di gampông sekretaris meuseujid. Gampông lôn 800 KK. Kiban ide bak lôn. Lôn bloe cèlèng lé panitia meuseujid, bagi cèlèng per KK saboh cèlèng. Tiep jeuet keunan ubé ék, ék sibèe, sibèe, ék 2000, 2000. Lheueh neubloe gulèe pasti na péng grik sibèe daripada rhot na boh culok jeuet keunan. Watèe peunoh cèlèng, bèk neuphok keudroe, neujok media. Meunyoe neuphok keudroe nyan bahaya lom. Lheueh neuphok neubineuk 300 ribèe, oh, kok jai. Sakét lom. Man meuseue rata-rata cèlèng 400 boh. Na phok cèlèng 2 buleuen sigoe ataupun 3 buleuen sigoe. Saboh-saboh cèlèng meurumpok péng 300 ribèe. Man bayangkan 400 cèlèng dum na péng. Ureueng nyoe kan hana péng bagi si. Kriet. Tembok paleng rayeuk penghalang manusia yaitu tembok kriet. Contoh, pakat sie kurban. Sidroe-droe péng 200 ribèe tempo sithon, sidroe-droe teubiet péng 2 juta 400. Tujoh droe saboh keulompok teubiet péng 15 juta sekian. Tabloe leumo 13 juta sekian, ongkoh peusieng tèk meugatong habéh péng. Kheun bak ureueng, sidroe-droe 200 ribèe peue seuôt. Eloh na péng 200 ribèe ya. Keu kurban 200 ribèe sibuleuen hana péng, kredit Honda 500 ribèe sibuleuen na péng. Paket data. 15 giga, 17 giga, 45 leubeh, tempo sibuleuen. Peuet uroe, 3 minggu habéh. Dah bu. Ya, agam pih rukok. Rukok mil, 45 leubeh lam bungkôh. Siuroe simalam, saboh bungkôh. Sibuleuen, dum na sikali dan. Nyang duek keudè kupi, tiep beungoh 10 ribèe. Kupi 5 ribèe, kueh dua krek 2 ribèe, rukok dua bak 3 ribèe, 10 ribèe. Tiep beungoh, sibuleuen, 300 ribèe, na goe péng. Pakon ka kira hana péng, kon hana kredit. Nyoe malam nyoe cigrak até sigoe ju. Tanpa duek rapat tapi ka muafakat. Putra, wajéb droe keudroe per KK sibuleuen 100 ribèe po masjid. Tiep buleuen 400 KK. 400 KK kali 100 dum na ribèe. Teuglang meuseujid 3 thon marmar glue lingga. Nyoe hana, ka dôh di meuseujid map. Kuah mak keunoe, kuah mak keudeh, kuah mak keunoe, kuah mak keudeh. Pak dewan nyoe, pak dewan jih, bupati nyoe, bupati jih. Ih, bupati keu laén, roh ulèe. Tapi sang, nyoe meunan di hati nyan, mau buat hello dah. Ampôn, eh. Bah, boleh napa-napa aja ilèe. Wah, berusaha. Pertemuan ini, pertemuan ngon spanduk nyan mantong kadang dalam gleh bayeue bila. Nyan bu, lôn sayang, lôn peugah peugah ni, ban prit-prit spanduk gob decan. Lôn di lôn jalan pasang spanduk ureueng lôn. Rata gampông pasang spanduk. Saboh gampông na spanduk limong krek. Sikrek-krek spanduk 350 ribèe. Neubayangkan ubé na Nagan Raya, upah raya Nagan Raya. Nambom. Insya Allah, insya Allah, insya Allah. Kamoe lakèe bak Allah. Buat hati, amin. Até jadi hati kali ya, tapi hukum juga tu lah. Nyan ka pokoknya lah, mak boleh kan? Ah, ka pokoknya lah, mak. Nambom. Ah, ka jeuet malam nyoe taharap sipu sagai. Sebelum memberi kesempatan kepada bupati mencari pahala, minta pahala nyoe. Kita punya kesempatan mencari pahala. Bèk peugah alah 10 lôn jok seumén ureueng. Adak jeuet sibuleuen sigoe. Tanyoe na péng siuroe 100 ribèe nyang meusigoe. Kubah 5 ribèe ya. 5 ribèe, 5 ribèe sibuleuen 150 ribèe ya. 100 ribèe bloe seumén dua boh sak 130 ribèe. Mata tinggai 20 ribèe jeuet kupi. Sibuleuen dua sak, dua sak, dua sak, dua sak sidroe-droe ureueng. Dum na seumén. Saboh kotak keramik, kotak marmar, ataupun pulan-pulan, pulan sekian ratus. Takubah péng. Han tatem sagai. Ka jeuet malam nyoe lôn mohon, lôn gadèh 10 jaroe. Pinah kriet bacut-bacut nan deungoe. Harta geubagi lhèe, nyang peurtama itong keudeh likot jih. Lam WC. Nyang keudua tinggai keu ahli waréh. Nyang keulhèe tapuwoe u akhi. Nyang peurtama lam WC, nyang keudua keu ahli waréh, nyang keulhèe keu akhi. Ot malam nyoe likot ho paléng le. Ah, beutôi lam WC jawaban. Meumada lagi nyang sabe. Ah, meunyoe meunan, persiapkan bekal untuk akhi. Nyang keudua, tapuwoe u akhirat ilmu bermanfaat. Nyoe keuh nyoe ileumèe lôn peugah meunoe kon ileumèe jak. Peue? Nyang keulhèe doa anak nyang na neumeudoa keu aneuk beusaleh? Na saleh kah? Gohlom. Ya Allah, neubi aneuk lôn beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk teuleubeh dalam agama. Nyang meunan doa. Tameudoa beusaleh, pakon hai tem saleh, lôn jaweueb. Tameudoa beusaleh, rayeuk bak salah, hai tem saleh. Peugöt kueh bolu, boh manok, mentega, tupông, saka, lheueh neukapu, jeuet kueh bolu. Bahan-bahan bolu. Cetak-cetak bolu, tem masak kueh jinoe bahan bolu, cetak-cetak bhôi, tem masak bolu peubhôi. Pakon jeuet peubhôi, salah cek. Roh lam cetak sa. Oke, paham. Meunyoe meunan dayah cukôp jai. Inoe gampông tanyoe na dayah nyang pat dikrueng seumayam bak Abati Rifki itu sahabat saya. Lôn seuréng lôn éh na meunyoe meutai-tai dakwah blah noe blah pidie inan lôn éh. Meunyoe meutai-tai dakwah Meulaboh Nagan lôn éh di Alue Bili. Ya. Nyang pat na dayah jak jeuet, oh, teungku hak éh ulôn. Na sikula-sikula na inan. Ya, insya Allah lam program buka kampus inan, karena beliau sudah nyusun S3. Tajok beuet, bèk peugah-peugah awak jak beuh na masa depan. Nyoe ngon tajok aneuk bak dayah, insya Allah. Teukeudi aneuk droeneuh hana malém, teukeudi aneuk droeneuh hana kaya, insya Allah jembatan bagimu menuju syurga. Amin. Amin. Nyoe aneuk hana bak dayah, pane soe bantu uroe akhirat, bèk lé. Inoe na peureulèe doa bak aneuk. Na teuingat cerita roh iwoe rumoh malam nyoe kan? Iwoe malam Jumat rumoh kubu nyang jabu. Ah, ya lah. Lakèe pahala. Lah. Trok tawoe u rumoh aneuk kai seumayang Maghrib. Nyoe lagèe nyoe ujong sofa keudroe. Na weueh teuh. Peue takheun aneuk, ka eu mak neuh. Mak lam kubu neuh. Jasad mak ka beureudoh neuh. Kubu mak ka jeuet keu laôt darah neuh. Mak i donya hana seumayang neuh. Mak i donya hana puasa, mak hana jak beuet neuh. Mak lagèe nyoe gara-gara kah neuh. Sikureueng buleuen neuh gata mak kandong neuh. Mak peulahé gata tarohan nyawöng neuh. Han lahé gata normal, mak plah pruet mak demi seulamat gata neuh. Beugitu trok uroe hana mak duek i rumoh, rata lampôh sawét gok mak aju upah keureuja. Mak mita péng ngon bloe susu gata neuh. Beugitu rayeuk gata, mak intat sikula sampai tembus fakultas tinggi. Tinggai seumayang mak hareukat ngon ayah uroe malam. Mak peugöt rumoh mangat ka duek neuh. Mak bloe Honda mangat ka jak neuh. Watèe kah ka sukses pakon neuk tuwoe keu mak, pakon han kameudoa keu mak neuk, barô ingat, ya Allah, gagal lôn didik aneuk lôn, sehingga aneuk lôn hana jeuet keu tutu tamong syeuruga, malah tutu tamong neuraka. Na peureulèe aneuk bak dayah? Yo. Amanah lôn malam nyoe dua, nyang agam beujeuet keu teungku agam, nyang inong beujeuet keu teungku inong. Hai, amin. Jeuet keu teungku inong, insya Allah jeuet keu inong teungku. Amin. Na hawa meulintèe teungku? Oh, bibi na. Meureumpok meulintèe teungku, insya Allah 2026 khatib di masjid gampông droeneuh, Teungku Martunis meulintèe droeneuh. Nah, jadi ureueng gampông nyoe hana habéh geuturi Teungku Martunis nyan. Aduh, tanyong bak droeneuh. Hai kak, pane teungku lé khutubah ku lagak geuba. Teugeukée ku amai geudayung ku mangat, ku bak droeneuh. Ya Allah, macut. Hana teugoe, eh? Nyang keunyang lakoe nyang intan lom. Bulée-bulée kitik peunaik deh. Aci meureumpok meulintèe toke sampai ya. Buleuen phôn iwoe gampông nyoe ngon Alphard. Buleuen keudua Vellfire, buleuen keulhèe Land Cruiser, buleuen keupeuet Lexus, buleuen keulimong Kapolres Nagan Raya ijak rumoh. 50 kilo sabé, ada jeuet peugah meulintèe nyoe? Ada jeuet peugah? Ha, keujeuet mak yak jok aneuk bak dayah. Nyang peureulèe meulintèe teungku yak jok bak dayah. Dan mungkin meureumpok ju keurôi meunan, ha, teungku nyoe pike kaleng-kaleng tidak. Ha, nyak jawi ada kawé, ha, jawi anu. Ho nanti ya, keudeh bak Abu Serambi beujeuet, u Labuhan Haji beujeuet, cok jawi. Belum. Tambang kawé 5 thôn. Glah limong rab iwoe, tanyong kiban kakak. Alhamdulillah, mak kakak ka beuet mahali, kon nyang udah nyang. Na soe galak keu kah? Mak tonton malèe-malèe gok-gok, meunyoe malèe susah basoe. Dah tujoh ibu rab iwoe kiban kakak. Alhamdulillah, mak. Nah. Nah, nah gurèe kakak, ureueng gurèe pujian. Makan, mak? Peugah mak kan? Ah, geupeugah mak kan? Peue? Peugah mak. Galak gila. Kai wong meunteue rumoh. Teungku iwoe. Ya, keu mak meutuah. Di rumoh droeneuh ni lakoe ka almarhum. Ikheun lé meulintèe neuh, mak, nalong nyak. Nalong teungku, mak, eunteuk meugét jamaah mak beuh pasti seunang, nya bukan? Nah. Ya Allah, 35 thôn kuudép lam rumoh nyoe, barô uroe nyoe kudeungoe jamaah. Aneuk lôn limong boh bèk la'an keu imum, keu makmum hantom. Seumayang teuk meulintèe dan imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Latih neuh, babah mungkin beutôi seumayang. Latih neuh, ya Allah. Hana salah piléh, teupat sasaran. Luar biasa, leupie até lôn aneuk lôn nyoe, ya Allah. Teuingat ka almarhum ayah awak nyoe cit hana pat pakai. Nyang latih, udah teuingat keu lôn, ya Allah. Alah ka tuha lôn, dak mantong muda teukucok lôn. Lheueh seumayang, meulintèe baca doa. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ileueng jaroe lôn meulintèe doa, terharu puan. Terharu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Amin. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. sahbihi ajma'in. Amin. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. آمين. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجدتنا ولشيخنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولمتعلمنا ولمن له حق علينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اختم آجالنا يا الله بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الأحوال. آمين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا في رمضان. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. وصلى الله وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Amin. Berakhirnya doa meulintèe berakhir. Jadi, politik di segala bidang. Jadi, bèk lé na nyang muda, kesimpulan ilmu nyang pasti neupuwoe, lewat peringatan Isra Mi'raj, intinya seumayang siuroe simalam limong boh. Watèe. Perbaiki salatmu, Allah akan memperbaiki kehidupanmu. Sembahyang terhenti sah sembahyang di atas ilmu. Meunyoe meunan payah jak beuet, meurunoe ilmu tauhid, ilmu fiqah, ilmu tasawuf. Dunia sementara, mandum takeubah donya, tapuwoe keudeh sedekah jari, wakaf, membutuhkan wakaf kita. Yang kedua adalah tapuwoe keudeh ilmu bermanfaat, nyang keunyoe ilmu jak beuet, nyang keulhèe doa anak soleh, hai tem saleh aneuk meuhana lam didikan agama. Poin nombor lhèe, pemilu sudah berlalu, sambung kembali ukhuwah persaudaraan. Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum. Mukmin bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe mukmin, bèk paké-paké, bèk dawa-dawa. Dan lakèe bak Allah gampông nyoe beujeuet gampông jroh donya akhirat. Amin, ya rabbal. Amin, ya rabbal. Lakèe bak Allah sebagaimana tameuduek-duek malam nyoe di sinoe, beumeunoe Allah peuduek tanyoe lam syurga bersama Rasulullah. Amin. Baik, kedua, lôn na peugah haba, meutajô-tajô, meusintop-sintop, gata meudhôt-dhôt. Lôn lakèe meu'ah, ka neupeumeu'ah? Ka. Sikrek pantun, kalau lah ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur kita panjang, ayo sama-sama kita gali sumur sendiri. Ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.